Evet, ufaktan yağmur çiselemeye başladı. Bakalım, duruma göre havuz belki de erken sonlandıracağız arkadaşlar. Şu anlık çiseliyor. Videoda çıkıyor mu bilmiyorum. Şu an böyle ahmak ıslatan tarzda yağıyor. Hava devam şimdilik. Evet, Salih aldı. Güzel yağmur bereketiyle geldi. Biraz köklü Göremiyorum seni ha. Şöyle sağdan çekiyorum. Biraz zorluyor mu bu? Bakalım, biraz kalemden bir tık büyüktür artık herhalde bunlar.